quand tous les matins, le paysage noyé dans une brume froide et glaciale. Hagen regarde le ciel, respire, il n'a pas bien choisi sa saison. Lorsqu'il creuse ses souvenirs, il a l'impression de ne pas avoir vécu une guerre dans de ces paysages que des images floues, des sentiments de perte. Au bord des chemins où s'esquissent des paysages imaginaires, il regarde la campagne et ne voit rien. Le soleil a perdu sa force, il n'en reste plus que le souvenir dans une douceur qui se répand sur le paysage. Ce monde sans soleil est aussi brillant et aussi chaud qu'un paysage italien à midi, mais l'air est moins lourd et la chaleur plus douce. Des personnages traversent la campagne, la soirée, le murmure de l'eau se mêle au soupir de la brise, le jappement du renard, le cri du héron nocturne retentissent de loin en loin, la lune répand sa douce lumière sur des collines rougeâtres, des étoiles sans nombre scintillent au-dessus du paysage endormi. Impossible de décrire la beauté du paysage, les formes variées et pittoresques des montagnes, que rougissent les premiers éclats du matin, et, pour mieux faire sentir le charme de ce tableau paisible, on entrevoit la ligne fangeuse de la roue, voilée de brume. Plus loin, un homme à fine moustache est à côté d'un arbre et interroge le paysage. Il voit au loin, à l'horizon, une forêt s'élever comme une couronne qui limite et cerne la campagne. Sur ces chemins s'esquissent des paysages inconnus. Il voudrait que ces histoires changent sans arrêt comme le paysage tout en gardant leur unité.